Цӕгат Ирыстоны наукон чиныгдоны уыд ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Библионочь 2019». Равдыстой ма дзы ӕрмдӕсныты куыстытӕ дӕр. Архайджытӕ зӕрдиагӕй раргом кодтой се рмадзты сусӕгдзинӕдтӕ. Фестиваль бабӕрӕг кодтой ӕрмӕст хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ахуыр сӕ кодтой хуызджын змис ӕмӕ ахорӕнтӕй ныв кӕныныл. Уымӕй уӕлдай, уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты цымыдисаг конкурстӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Брытъиаты Феликс радзурдзӕн хабӕрттӕ бӕлвырддӕр. Мӕй стыр кӕфау куы кӕсы арвы. Аив скъуыддзӕгтӕ, этюдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Актерты курдиат ирдӕй федтой фестиваль «Библия ночи» уазджытӕ. Национ наукон чиныгдонмӕ ӕрбацыдысты, аивад чи уарзы ӕмӕ йын хъӕугӕ аргъ чи кӕны, уыдон. Ацы хатт ӕрвылазон акцийы сӕйраг темӕ уыд театр. Чиныгкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтам алыхуызон мадзӕлттӕ, цалдӕр хуызы спектаклы, концерттӕ, мастер-класстӕ, зӕгъӕм, змисӕй куыд хъӕуы ныв кӕнын кӕнӕ ирон сӕрбӕттӕн куыд хъӕуы бийын. Уымӕй уӕлдай ма нӕм уыдзӕни дӕнцон хӕстытӕ, ӕвдисдзысты сӕ студенттӕ ӕмӕ Восточный клубы уӕнгтӕ. Стыр бузныг стӕм нӕ курдиатджын фӕсивӕдӕн, музыканттӕн ӕмӕ нывгӕнджытӕн, кӕй нӕм фӕкастысты абоны бон, уый тыххӕй. Ирон ӕмӕ уырыссаг театрты актертӕ ӕхсызгонӕй бацархайдтой поэтикон изӕры. Радыгай цыдысты сценӕмӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр каст йӕ уарзондӕр фыссӕджы уацмыс. Культурон программӕйы уыд актерты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ базоныны фадат уыд се ппӕтӕн дӕр. Фестивалы уазджытӕ бакастысты хъуыстгонд пьесӕтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакльтӕм. Мах мӕнӕ Филатовы пьесӕмӕ гӕсгӕ Федот Стрелец, зӕгъгӕ, уыцы ӕвӕрд сывӕрдтам, ӕмӕ йӕ абон ахъаздзыстӕм скъуыддзӕгтӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕхъӕн коллектив нӕ проектӕй театр без сцены, зӕгъгӕ, нӕ бон нӕ бауди ӕрӕмбырд уӕвын. Фӕлӕ мӕнӕ куыд архайдтам, нӕ репетицион процесс куыд цыди, афтӕ театрмӕ цӕуджытимӕ абон чи ӕрбацыди, чи саккаг кодта, уыдонимӕ афтӕ аныхас кӕнӕм, куыд ӕмбӕлттӕ, куыд кӕрӕдзи ӕмбаргӕ адӕм. Фестиваль «Библия ночь»-ма ӕрӕмбырд кодта республикӕйы ӕрмдӕсныты дӕр. Чиныгдоны фойейы равӕрдтой хиконд хъазӕнтӕ, быдхызынтӕ, хъӕдӕрмӕг ӕмӕ керамикӕйы конд дзауматӕ. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой сӕрмагонд программӕтӕ, скодтой сын лауызтӕ, ирхӕфстой сӕ аниматортӕ. Мадзал амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, библиотекӕ иу бонмӕ бабӕрӕг кодтой 2000 адӕймагмӕ ӕввахс. Аразджытӕ ныххуыс кодтой бархионтӕ дӕр. Чиныгдоны залтӕй иуы равӕрдтой самурайты хъаматӕ. Экспонаттӕ скодтой Айкидойы республикон федерацийы уӕнгтӕ. Националон уӕлӕдарӕсы уазджыты базонгӕ кодтой скӕсӕйнаг культурӕимӕ, растдӕр зӕгъгӕ та скӕсӕйнаг хъӕбысхӕсты историимӕ. Иннӕ залы ӕвзонг нывгӕнджытӕ фӕлвӕрдтой адӕймаджы цӕсгом фӕлындын. Уӕвгӕ чингуыты бӕрӕгбон ууыл нӕ ахицӕн. Чиныджы ӕппӕтдунеон бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг паркмӕ бацӕуыны Сӕрибардзинады проспекты байгом чингуыты армукъа. Нӕ рӕзти ка рацӕуа, е ӕрлӕудзӕй Хӕмици естег ӕма бакӕсдзӕй, ма ке некӕд ма фӕййидта еци журналтӕ «Мах дуг», «Ирӕф», «Дарьял» уони фӕййиндзӕй ма гъӕуай ӕримӕ кӕсун райсдзӕй си. Бӕрӕгбон сбастой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы бонимӕ. Мадзал аразджытӕ уыдысты мыхуыр ӕмӕ дзыллон фӕрӕзты комитет, культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци. Бӕрӕгбоны уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Викторинӕтӕ, равдыстытӕ, Ирон театры артисттӕ ӕмӕ культурӕйы колледжы студенттӕ бакастысты фӕсарӕйнаг ӕвзагыл тӕлмацгонд Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ebbene alla mia gente, allora non sarò a cantare con la voce piangente. Цӕгат Ирыстоны рауагъдадтӕ ныр фылдӕр се ргом здахын райдыдтой фӕсивӕдмӕ. Цӕмӕй журналтӕ кӕсой, уый тыххӕй аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй фӕсивӕд дӕр фылдӕр сӕ хъус ӕрдарой журналмӕ. Скодтам дзы сӕрмагонд хай фӕсивӕды дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны литературӕйы, уыдонӕн. Мыхуыр дзы кӕндзыстӕм ӕмӕ уже райдыдтам мыхуыр кӕнын сӕ уацмыстӕ, сӕ радзырдтӕ ӕмӕ се мдзӕвгӕтӕ. Республикӕйы рауагъдадты армукъайы сӕ чингуытӕ уӕй кодтой асламдӕр аргъӕй. Конкурсты чи архайдта, уыдонӕн та сӕ кодтой лӕвар. Уымӕй уӕлдай уазджытӕн байуӕрстой флайертӕ. Афтӕмӕй сӕ бон уыдис музейтӕм ӕрдӕгаргъыл бацӕуыны бар. Чиныг цӕттӕ кӕны хъуыдыгӕнӕг фӕлтӕрты. Ӕнӕ чиныгӕй хъуыдыгӕнӕг фӕлтӕртӕн уӕвӕн нӕй, ӕмӕ хъуыдыгӕнӕг фӕлтӕртӕ куы нӕ уӕд та ӕмбарӕн паддзахад дӕр нӕ уыдзӕни уый. Акци сарӕзтой ӕртыккаг аз, бабӕрӕг ӕй кодтой цалдӕр мин адӕймаджы. Тӕрхӕджытыл фенӕн уыд алыхуызон цымыдисаг ӕрмӕджытӕ, ирон литературӕйы классиктӕ, адӕмон сфӕлдыстад, фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг уацмысты тӕлмацтӕ. Бӕрӕгбон хорз фадат уыд рауагъдадтӕн адӕмы сӕ продукциимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.